Itum kedamde hapu ke nang inutvetlo. Hello everyone, kardom, khulumbai. Welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini netum non abangke hospital dambom, hala Catholic Hospital along hala nete anipi admit mati di, laphan operation ji pu pini, kosonne operation ji ne, operation sene non anta ponlo. Anke bemari aphan ta langdamde pinlang, lasi non netum banghini damlo. Pasu pen ne damlo. Anke hapu aphi hol hai ke an ponpilo, lang hai ponpilo. Neke halaso hospital abang damde pinlang, pilo pupo. Catholic Hospital abang damde pinlang, pini first time lo kedamji. Keso aphan ta pini kecho ahormu ta nangpipon lang ho. Lang kecho-un-e sitame mo operation det aphi kecho me asonsi ponpi nangpo. Kagorom so li arni bangso se seta aluk thepik pini he. Pali thunang ante hospital along ande de, nanglang thubom pini vlogs. Non abangke kecho ahormu langpipon thu he lang pulo. Haladak hospital along kedodun atum ta ini ini dopikpik mati di, lasi haladak kedodun atum pen la bemari aphansi kenangpiponlo. Tala. हो गया, हो गया, चलो। Hospital nangle-etlo non abangke. Gate kelutlo jo. Pini first lo neke vang hospital le vang pinlang, me-o pusi chethan jo, patient dopik non ta. Thepiklo. Cabin to 33 na 32 এনেকা কৈছিলে। সেইফালেহে যাব লাগে আমি। সেইফালেহে। Diphu Catholic Health Center parking. Aram oi parking ta tibin to. Nadim thi-o he. Oh, la water tanki stand hai, thepik. Okay. Netum ta hospital nangle-etlo, amat hospital along kedodun nete aphan an vanpilo hedi, labang ke an chobomlo, anke nini ba pini ke operation do pu ma an cholongle, non abang saline pibomlo. Nolom solote operation ji aphan ponpo pusi haladak nangthan he sister atum. Non abangke operation aphan ponlo arlo, wheelchair pensi pon, kaphere so kalilo. Alang inutvet si arlo dam nanglo mati di, majok kadun longle pusi kaphere jinso ta meme saline abottle amen apache-ot pon amat la kesar ahut akeso pinak mati, amat ining rengno dundak, la ingtang kring atum ason akeso kali, mane ili ingtang vut atum ason aliden mati di operation sitame, akesar atum aphan pulote siksak chetiti ingtang thekthekrek iti. Non abang netum abang kanghong loklo, 1 ghonta etlo arlo kepatlut, non ko-an apor tong nanghelang ne la. Alang keso keme dapji aphan arnam along ahirjume hangpilo, ingtang serak puni matha nangne. Netum kedamde hapu ke nang inutvetlo. De, one. Step forward, one step forward, one step forward. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Dirchencho ke apun anunu pen kijui loklo di hospital along di. 10. Oh, arum angsung ne anke. Arum le packing namo de. Katlongle anta de. Ke karya li de. No, no. Netum ke hapu damde. Papa, papa, papa. Bye bye, pudun. Thank you, uncle. Pudun dedet bana. Nalhon ircheng ke ho. Tovar chini mana. Kopulo kedam ning ke? Kopulo tovar ke? Iya. Oh my God. Ne kedamde. Eh, chingkoi. Oh, chingkoipo. Chingkoipo, chingkoipo, chingkoipo. Sal. Arum chinine den ma. Kola, phiphi kedo ke kodak lo. Aphi kedo adim chini ma. Hello pune. Knock kori ne. Tong, tong, tong pune. Tong. Knock, knock, knock. Knock, knock, knock. Knock, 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 knock. Nini abangke hedi operation longle pinlang amat operation aphan kaphere-so kali, aning kepathedunlo, aning keparongdunlo netum abang ta hedi. Hadak a-video la-an en-o un-edetlo athema keso arleng pinak mati di, laphan disturb det na pu matha amat laso abang. Non labangke operation tang-etlo, room an ponpo pulo. Alangphan operation ke 2 ghonta nangkoklo. Tangte next vlog along le chetongthu nang, kardom, bye bye.